sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad Kangnaga. Mas complain ng police station, Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines, kan mga barata, siyudad Kangnaga ipinasairarom na sa state of calamity huli sa danyos ni Bagyong Enteng. Bagyong Enteng nagpalubog sa tubig baha sa nagkapirang barangay sa siyudad Kangnaga. Mga evacuee sa siyudad Kangnaga nahatudan tulos sin ayuda kan lokal na gobyerno asin DSWD. Apat na persona gadan sa Bagyong Enteng sa siyudad Kangnaga. Diyos Marhaina Banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Barata. Bagyong Enteng na may daraning dakul na oran nagpalubog sa nagkapirang barangay sa siyudad ni Naga. Mga apektadong residentes tulos man nag-ebakuar. Ang detalyes sa report ni Christine Reyes. Barangay Igualdad, Lerma, Sabang asin Triangulo. Pero lang ini sa mga barangay Kangnaga na binaha matapos ang dakol na oran na binagsak ni Bagyong Enteng kasuudma sa probinsya kan Camarines Sur urog na digdi sa siyudad ni Naga. Sa barangay Sabang, abot tuhod pa ang tubig sa mga kaharungan asin hinahalat na lang na magbaba para makabalik na sa kanya-kanya mga harong ang mga nag-ebakuar na residente kang barangay. Daima nakaturog si Nanay Gina Palmes kasubanggi sa kusog kang oran asin sa iyang pinagpakarhay ang sida mga gamit sa takot na maglaog ang baha sa saindang harong. Nakusog talaga sa oran. Kala ko nga ni mataas pa sa mata. Pagbabantayan ko tabaka niya kung maglaog pa sa harong. Masakit na kadakol gamit. Pero di man po naglaog sa ano? Di naman. So bagong mga ano, mga dos gayon to, nagsakat na. Kaya nga ni Dino ko nag... tuturog tabaka niya ako maglaog sa Megi. Sa Barangay Igualdad, may nagkaperang pamilya ang pinagrespondihan asin nagdagos sa Barangay Hall Kasubanggi. Susuki Nanay Ana Joy Bersabal, tulos man subuot siyang nag-ebakwar kang maglangkaw na ang tubig na lagpas tuhod. Kaibanan ang apat niyang aki, nagpasiring sa mas salbadong lugar. Kada binabaha, arog naman subuot kay niya sa indang sitwasyon. Makusog po si Uran tapos nag-ano na po si tubig duman sa laog. Tapos ang kulay po kang tubig. Ano na po, kulay itom na po. Tapos iyon na po ito, nagdigdi na po kami. Inisip ko po ang mga aki ko, baka maano kami ng baha. Pirmi po kami, sa parte po kang Sun 6B Igualdad dyan sa may ano. Ababa po kaya ano dyan ang tubig, pirmi pong yawon po sa mga tubig. Pag nag-ano na po ang salog, pag nagtataob na po. May pamahawan man itinao si punong barangay Angelo Benyola kang igualdad sa mga pamilya na yaon sa barangay hall. Sigun kay Benyola, mabarilit naman sa saindang mga harong ang mga naglipat pag nagbaba na ang baha sa saindang mga sona. Nagpuon po si Samuyang Hot Meals Distribution at around midnight kasi naka-dinner din po kaya sindang sa saindang mga harong. Pigtawan mi po sinda ning hot meals at around 1 a.m. to 2 a.m. Tapos sinundan po ning breakfast at 6:30 a.m. Tapos ngunyan po, we're preparing po for a hot meals lunch para po ngunyan na paabot na ano po, pangunto dahil day pa po sino makauli eh. So, may po kami ibang option pero mag-provide po sa inda. Padagos ang pag-monitor ka mga opisyales kang barangay sa saindang mga residentes asin nagtataoning tabang sa mga naapektaran kang Bagyong Enteng sa siyudad ni Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, naging sarong dakulang salog ang tinampukan barangay Kalawag, siyudad ni Naga matapos na lantuponin tubig baha. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang inabutan kang One Media News Team sa tinampukan barangay Kalawag, siyudad Kangnaga. Ang eskwilahan lubog sa tubig baha, maging ang pangenot na tinampukan barangay ang naging garosalog. Kung kaya ang mga residentes na mabakal kang sedang pangangaipungunyan aldaw, mayong maginibo kundi ang maglakaw sa tubig baha. Susuki po ng barangay asin Liga President Corazon Peñaflor, gabos sa pitong sona ang intirong pinaglantop ng tubig. Kung kaya napiritan ang sa mga residentes na maglipat muna sa mga evacuation centers. Alam ko po, sa tingin ko talagang lahat ng suna ng aming barangay ay inabot ng tubig. This is the first time na mangyari ito sa aming barangay kasi po, noon naman din naman po inaabot ng baha yung ibang lugar dito at pero ngayon ay talagang makita mo po na talagang baha na baha po aming barangay. Ilang tono meron ang Kalawag po?
7 zones po. Lahat po yung binaha? Lahat po binaha. Hanggang yung sunauna po ng malapit doon sa Bagumbayan Zone, mahaba po doon. Nagpatanid man si punong barangay as inliga ng mga barangay President Pinaflor sa say mga kabarangay na iwasan ang pagbabad sa tubig baha kung di ay mang kinakaipuhan. Huli tamati isuot ang tubig baha na pwede magkausa ninhelang. Naba at Suna City, Sun 7 po talagang ba din. Pabawal natin kap ay pagbabawal natin yung ano yung paliligo di ba pa, sa tubig baha. Oo nga po, kasi natatakot nga ako kasi nakikita ko po ang loob, ang palaman ng ano ng mga kanal ay talagang nung nagpaparabos ako, itim na itim at maraming basura. Nagpasalamat man si punong barangay Pinaflor sa lokal na gobyero kang naga asin sa DSWD volunteer na nagantabay sa senda para matawan pangangaipo ang sa iyang mga kabarangay. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, kaibahan ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang mga taga DSWD sa paghatod ning tabang sa mga evacuees na yaon sa GMR Coliseum na mga residentes kang Barangay Triangulo asin Barangay Lerma. Nag-ibakwar ang mga residentes kang nasabing barangay matapos sindang lantopunin tubig baha. Kinumustaman ni Mayor Nelson Ligacion ang kamugtakan kang mga residentes na apektado kang baha na epekto ni Bagyong Enteng. Sangon yan po matapos si coordination na ginibuta sa Department of Social Welfare and Development through our regional director kay RD Norman Laurio, pinadarahan po kita ni relief packs. Medyo dakol-dakol po yan. Kaya lang, sangon yan, ang tatarawan nanta itong aktwal na nag-ibakwar. As in, ngunyan, nagpuuna po kita digdi sa GMR Coliseum. Isusunod na po ang Triangulo Elementary School. Duman po sa Mabulo, and then Sabang, Igualdad, Tabuco, and si iba pa pong mga barangay kung saan po may mga nag-ibakwar. So hopefully, within today, ma-i-distribute na po gabos yan. Sa iba pang bareta, nagpadara ng Border Management Team ang Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur sa Del Gallego, Camarines Sur para pugulan ang mga lulunada na mapasiring sa Masbate, Catanduanes, Visayas asin Mindanao Region mientras na iguanin peligro ki Bagyong Enteng. Aabuton sa 40 bihikulo ang daimo na pinagtugutan na makapagbiyahe. Sa iba pang bareta, uminabot sa 143 barangays ang apektado kan pagbabaha sa probinsya ni Camarines Sur na may 60,396 na pamilya o 242,694 na persona ang apektado kan bagyong si Enteng. 3,168 na persona naman ang nasa 61 evacuation centers sa manlain-lain na parte kan probinsya ni Camarines Sur. Sa pagbabalik kang Newsbreak, saro ang nakuryente, duwan na lamos asin saro inatake sa puso sa siyudad ning Naga durante kan Bagyong Enteng. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences. Your premier leap to becoming a champion of healthcare.
Hello, NCF. Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. For academic excellence, meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education Building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCSCCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na karibukan sa bilog na kinaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualda mong pagpadangat, ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga, kan sa imong ngaran. Hale kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na ako Bicol Party List. Viva la Virgen, viva Nuestra Señora de Peña Francia. Sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, apat na persona ang pinagbawian in buhay mientras na nagbubulos ang makusog na oran kasudma hulikan bagyong Enteng. Kabali sa pinagbawian in buhay ang sarong 8 bulan na umboy na aking babae asin 2 anyos na aking lalaki. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Apat ang na-report na casualty kan nag-aging pananalasa kang bagyong Enteng sa siyudad ni Naga. Enot iyo ang 8 bulan na aki sa barangay Kalawag kung saan nangyari pasado alas 6 kasabagong aga. Sa report na nakaabot sa Naga City Police Office, ang ama na pinagbistong si Oliver ang nakahiling sa iyang aki na naglalataw-lataw na sa loob lang mismo kang sa idang binahang kwarto. Tulos man, idinalagan kang mag-agom ang sa idang aki sa Naga City General Hospital asin alagad, idineklara na ining mayong buhay bandang alas 7:30 ngunya na aga ni Doktora Shaira Carino. Sarong lalaki man ang nakuryente sa may spillway kan barangay Concepcion Pequeña Kasubangi. Pinagbisto ining si Ayas Juancho, 57 years old. Susug sa investigasyon, pinagchecheck ang biktima ang sa iyang tindahan urog na halangkaw naman ang tubig sa kusog kang uran kang ini makuryente. May hiling sa video ang pagresponde kang mga residente sa insidente asin idinalagan ang biktima sa Bicol Medical Center na idineklarang dead on arrival. Sa barangay Igualdad, sarong man ang pinagbawian in buhay. Susuki po ng barangay Angelo Benyola, kang pinag-rescue ang nasabing biktima, huna ninda pinag-nervyos lang subot, hulikan sa inang sitwasyon, alagad inatake na palan sa puso as hindi naman na isalbar. Si may saro po kaming casualty, si diagnosis po is heart failure. Sipig rescue me po kaya siya, garoon ni nervyos po siya, duman sa laugan si Arong Tanilaog na ning tubig, tapos medyo namutla na din po dahil nililipot na. We thought po na ma-survive kasi akala mi po ni-nervyos lang. Pero unfortunately po, si Aki niya na sarong SK Kagawa din kang barangay mi po, nag-message ako na mayo na po si sa iyang mama.
Saro pang aki ang nalamos sa Barangay Concepcion Grande, Ciudad de Naga. Susuki po ng Barangay Gerald Rito. 2 years old ang aki na si alias Axe. Halos sa pagkarigos ang biktima kan magpulisa sa indang harong. Posibleng napahal nas ini asin nakaderecho sa kanal na yaon sa likod kan sa indang kusina asin nadarakan tubig. Bandang po mga 11 o'clock ng aga kan sa ugma, nagkakarawat po si mga aki. Ang mga aki po, yan pong 2 years old, si biktima po, may garo po sunod rin eh, baka po 2, 3, 4 years old or baka po 2, 4, 5 arugan si mga, and then may saro pong tugang man na may, ano naman, siguro po mga 10 years old na. And si istorya po, garoon, habang nagkakawat po sa oran, sa may tahaw, si aki po nag-uli sa indang harong, dahil po namalayan kang si mga tugang, and even po siguro si magurang, baka po rin namalayan, baka inihiling-hiling lang po si mga aki na nagkakawat. Dahil niya din napansin na si 2 years old nag-uli. Duman po kaya sa harong ninda, ang likod po may garoon po irrigation canal siya or irrigation drainage siya na halipod sa naman. Pero since po nag-uran na po bagang maagahon sa ugma, medyo masulog na si ano niya. And si Luda po, baka po nagduman si Aki, since open po kaya si likod, lutuan siya, open area siya, mayo po siya ng banggaan man lang. Baka po, si Luda po, baka po na nadari na or napadari na si Aki. Rason po na mahulog at magdiradiretso po. Minomonitor pangunya ng ibang barangay sa siyudad din Naga na lubog pa sa baha matapos ang bagyong Enteng. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, nasa full alert status ngunyan ang Camarines Sur Police Provincial Office kasabay kan pag-activate kan reactionary standby support force as in search, rescue and retrieval team. Nakipag-koordinar man si Police Colonel Virgilio Olalia Jr. sa PDRRMO Camarines Sur para makatabang sa mga evacuees. Ang Lambang Municipal Police Station ang nakipag-koordinar man sa mga MDRRMO na ngapudan si Police Colonel Olalia Jr. sa publiko na pasiguraduhon ang sa indang sadire asin magdangog sa abiso kan mga otoridad. Mientras tanto, maging ang Naga City Police Office ang pinag-activate man ang Reactionary Standby Support Force na iyo ang naging katuwang kan mga barangay officials kan magkaigwanin pagbabaha sa siyudad ni Naga huli kan bagyong Enteng. Nakipag-koordinar man sa City Disaster Risk Reduction and Management Council ang Naga City PNP para sa deployment kan sa indang personahe. Padagos pa sa mga bareta, dakol na basura asin water lily ang nakabara sa irarom kang Delfin Rosales Bridge matapos ang paglangkaw kan tubig baha kan subanggi. Mahiling na natipon ang manlain-lain na klase ng basura na daikayang madara kan tubig huli kan tambak na nakabara digdi. Kinaipuhan pang gamitan ng chainsaw kan mga personahe kang City Environment and Natural Resources Office ang ragpa para sana masaradit asin maipaatong. Sa iba pang bareta, sa paagi kan special session kan sanggunian panlungsod kan Naga, pinagdeklara na state of calamity ang bilog na siyudad ni Naga huli kan bagyong si Enteng na nakapagrehistro nin 429 families na apektado hali sa 15 barangay. Sa iba pang bareta, may ibang residente sa siyudad ni Naga ang nabigla sa kusog kang uran na darakang bagyong Enteng na nagkausa kang pagbaha. Susog kay Weather Specialist Mike Padua, ang bagyong Enteng igwaning 200 to 300 mm na pinagbagsak na uran sa siyudad sa laugsana kang 12 oras. May patanid man siya sa mga residentes kang siyudad na maski maluya umakusog ang uran, kaipuhan permi na mag-ingat asin maging handa para dai na magbugtak sa sainda sa peligro. Ang forecast 100 to 200 mm. Pero sa actual data ng mga weather stations ta around the Naga City and Bicol region, nasa 200 to 300 millimeters si nagbahunas na uran. Tapos may isang station pa na almost nag-abot ng 400 millimeters but nagka-differentia itong tipping bucket. So data muna ito i-include tagaw may nagbaka duman sa catchment ano niyan, diba? So ako gato katindi ang uran na ito. And then, it's only in a span of 12 hours of a day. So the effect of that, magkikreate talaga siya ng
flash flood. Dakulo na kitang mga araw kayong kaluwi yung mga bagyo na nag-araw ni Orduha, na naging LPA, pero grabe, binahaman ka marini, sir, itong bagyong Agaton ba ito? Itong last year, August 12, 2023, na nagbaha man sa Camarines, sir, mas malangkaw ang sarong aldaw na ukan kanto, nasa 400 millimeters. So, maski gaano siya kaluya, mag-expect talaga kita. Expect for the worst, kasi nagkataon lang kayo, may mga ibang low pressure or tropical depression, lahos man sa Bicol o sa Naga ang ano. Kaya eksakto man, hindi nag-aagi talaga sa to. So, and nagkataon weekend, so may mga bareta, hindi mo masyado. Kaya kahapon, busy man kami with the LGU Naga sa quick response team. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samayong official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. Ihit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. First complaint ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Flight attendants, prepare for takeoff, please.